Gloire à Dieu. Merci Jésus. Voilà, frères et sœurs, encore une fois, nous accueillir tout un chacun ce matin pour notre culte d'adoration ki nou koumans à 9 heures par la grâce de Dieu e nou finn akeyir tous nos frères et sœurs. Nou beni kan zot la, amen. E osi sa, e li ankouraz nou e li ankouraz le corps du Christ. Amen. Voilà, tout de suite, kouma nou leker li prepare, dispoze, mo pou invit zot e pou nou regard à la parole de Dieu. Amen. La parole de Dieu, li merveye, le Seigneur, li pe ed nou, afin que chaque dimanche, alléluia, e le Seigneur, so parol, li pe prese sak dimans. Mo demann zot, frères et sœurs, pou zot aplik zot leker à la parole de Dieu. Kone, enn kiksoz, nou ekout la parole de Dieu. Enn kiksoz, nou tande. E enn deziem kiksoz, nou bizin gard laparol. Nou dir garde. Amen. Apre, trwaziem kiksoz, nou bizin pratik laparol. Amen. Alor, premie kiksoz, mo tande. Deziem, mo garde. Trwaziem, mo met li an pratik. Alor, les nou dir sela. Tande, garde, pratike. Tande, nou garde e nou pratik laparol. Nou pa pou kapav pratik laparol si nou pa finn gard laparol. Parfwa nou ekoute, nou tande, me nou pa gard laparol. Se pou sela nou pa kapav pratik laparol. E kouma nou pou garde si nou pa finn ekoute, si nou pa finn tande? Se pou sela, ce matin, mo invit twa, écoute à la voix de l'Esprit. Demann le Seigneur pou donn twa lagras, pou to gard laparol. E apre ki to finn garde, mon frère, ma sœur, to pou met li an pratik. E kan to met li an pratik, se bann rezilta, nou dir rezilta ki opere dan to lavi. Amen. Les nou lev nou lame, nou dir Alelouya. Mo invit zot ce matin pou ouver zot Labib e nou pou regard ce verset ki merveye, magnifik. Romains chapitre 8, Épître aux Romains, chapitre 8, le verset 28. Romains, le chapitre 8, le verset 28, nous savons du reste que toutes choses, les nou dir toutes choses, concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Amen. Mo relir li, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Amen. Bon, pou lir osi avek zot dan l'Ancien Testament, et le premier livre de la Bible et le dernier chapitre de ce premier livre. C'est le livre de la Genèse, le chapitre 50, le verset 20. Genèse, chapitre 50, le verset 20. Genèse 50, 20. Vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Amen. Prions le Seigneur. Ce matin, Père, encore une fois, nous te disons merci pour ta présence. Nous demandons toi, Seigneur, bénis ce moment de la prédication. Car, Seigneur, nou priye que la prédication li pa repoz lor enn discours persuasif de la sagesse, mais lor enn démonstration et de puissance et de l'Esprit, afin ki Dieu, nou lafwa, li et fonde non pa lor la sagesse des hommes, mais lor la puissance de Dieu. Merci pour ton peuple ce matin qui écoute la parole de Dieu et qui garde la parole pou ensuite nou met li an pratik dan nou lavi. Saint-Esprit, mo soumet mwa a twa, tou nou bann notes, tou seki nou kapav finn ekrir, finn prepare. Seigneur, mo soumet tou a twa e mo demann ki dan sa moman la, se twa ki pou parl a ton peuple. E sak parol, sak fraz, li pou inspire. Sak parol, sak fraz, li pou sarye enn lonksion ki pou tous sak personn ki pe ekoute, ki pe regarde, afin ki to nom li glorifie. Dans le nom de Jésus, bénis ton peuple ce matin à travers de ta parole. Soulev nou lame, nou dir, Alelouya. Frères et sœurs, nou remersie Bondie pou so parol e osi pou so promes dan so parol. Alelouya. Kouma li merveye e pou dir ki nou ena parol Bondie. Amen. Parmi tou bann parol ki pe et site dan lemond, parmi tou bann nouvel ki pe traverse, parmi tou bann koze ki pe koze dan lemond, frères et sœurs, nou, antan k'enfant de Dieu, nou ena Labib, nou ena Bondie so parol. Se pou sela Zezi, li dir, e li fer enn bel deklarasion kan dan Levanzil, li pe parl sur bann sign de la fin des temps. Li dir, le ciel et la terre pou pase, me mo parol, li pa pou pase. Amen. Boukou kiksoz pou vini, e boukou kiksoz pou ale. Me Bondie so parol, alelouya, li pou res lemem. Alelouya. Se pou sela, ce matin, réjouis-toi kan to pe ekout la parole de Dieu. Alelouya. Parski se la parole de l'Éternel. Amen. Et ce matin, frères et sœurs, alelouya, nou donn gloire à Dieu pour ce que Dieu li pe fer. Akoz samem azordi, rekonsider to lavi. Lev to latet azordi. Poursuiv to bann vizion ki to ena akoz de so parol. Alelouya. Parmi bann verse ki leplis site dan Labib, mo dir li bien, parmi bann verse leplis site dan Labib, e se se verse ki mo lir avek zot dan le Nouveau Testament, dans le livre de Romains, chapitre 8, le verset 28. Kot Labib dir nou koum sela, au reste, nous savons et du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qu'il a appelés selon son dessein. Amen. Alléluia. Amen. Ici, ce verset, frères et sœurs, e li fer nou konprann ki toutes choses, Dieu li konkourir li à notre bien. Li koumanse pou dir, nous savons. Amen. Se pa kelke soz ki nou panse, se pa kelke soz ki nou espere, me se enn fe e nou bizin konn li. Alelouya. Nous savons, mo kone. Amen. Alelouya. Que toutes choses, li pa dir isi que la plupart des choses, ou bien certaines kiksoz, e pou konkour à mon bien, me li dir toutes choses. Les nou dir toutes choses. Alelouya. Amen. Toutes choses, c'est toutes choses. Nou kapav fer enn long lalis de tou sa bann kiksoz la. Azordi, kan nou get sa mo toutes choses, se pa selman bann bon kiksoz, me mem bann kiksoz move, mem bann kiksoz difisil. Mo dir, frères et sœurs, lalis li long. Si mo ena pou fer enn lalis, si ou, ou ena pou fer enn lalis, lalis li long azordi pou nou mansionn bann bon kiksoz ki nou finn kone dan lavi, bann sitiasion difisil ki nou traverse, petet bann erer ki nou kapav finn fer, petet bann sitiasion ki nou traverse, bann viktwar ki nou kone, bann moman de zwa, bann moman de difikilte, bann eprev de lavi, bann soufrans ki nou kone, bann separasion ki nou finn kone dan lavi. Labib dir nou, frères et sœurs, toutes choses, alelouya. An realite, pou nou konpran li, toutes choses, li sinifie tou, alelouya. E Labib dir nou koum sela, toutes choses, li konkour au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qu'il a appelés selon son dessein. Alelouya. Isi, se verse fer nou konpran ke tou kiksoz, Bondie, li pou tourn li a nou bien. Amen. Alelouya. Kan nou get sa mo, e isi, le mo konkour, toutes choses concourent au bien. Le mo konkour, li vinn du verbe concourir. E se verbe, li ve dir, le mo concourir ve dir, e kan ena bann kiksoz ki partisipe d'enn fason ansam, ve dir, e enn partisipasion konzwintman avek bann lezot kiksoz pou amenn enn sertenn rezilta, kan nou regard lemo konkourir. Vedir isi, frer e ser, lemo konkourir vedir plizier kiksoz zwenn ansam, plizier kiksoz partisip ansam pou amenn enn rezilta dan lavi d'enn personn. Alelouya. Nou kapav dir, kan nou regard se verse dan latradiksion anglez, li pou dir, God causes all things to work together. Bondie, li permet, li koz tou kiksoz pou travay ansam. Alelouya. Amen. Kan nou get sa mo work, kan nou get sa mo travay, amen, ansam, sa mo travay la, li vinn d'enn mo grek ki vedir synergos, SYNERGOS, ki vinn de sa mo ki apel sinerzi. E de sa mo sinerzi la, nou kapav explik enn kooperasion, amen, de plizier parti ki travay ansam pou prodwir enn rezilta. Alor, kan nou get sa mo travay, kan nou get sa mo work dan latradiksion anglez de se verse, li vinn de sa mo grek synergos. De sa mem mo la, nou gagn lemo sinerzi ki explik enn kooperasion. E kot la, plizier kiksoz vinn ansam, diferan parti pou travay ansam, pou prodwir kelke soz. E Labib fer nou konpran, frer e ser, tou bann kiksoz ki nou kapav traverse dan nou lavi, Bondie pe fer sa bann kiksoz la travay konzwintman, travay ansam pou prodwir kelke soz dan nou lavi. Alor, azordi, nou kapav pe pas par bann moman difisil, nou kapav finn konn bann moman de zwa, nou kapav finn konn bann moman de prev, me res asire azordi ki Bondie, li pe pran tou sa bann kiksoz la e li pe travay li pou to dibien dan le nom de Jésus. Les nou lev nou lame, nou dir alelouya. Se pou sela, se matin, dan sa sitiasion ki nou pe viv dan lemond, frer e ser, set sitiasion de Covid, amen, boukou dantre nou, nou finn trouv nou lavi, nou stil de vi sanze, nou finn trouv petet nou travay pran lot direksion, nou biznes pran lot direksion, nou bann proze petet, nou poz nou boukou de kestion. Mon frer, ma ser, les nou kone azordi, nous savons, amen, ki Bondie, li pe koz tou sa bann kiksoz la pou travay ansam pour notre bien. Alelouya. Komie kone ki Bondie, se enn bon Bondie? Amen. Alelouya. E Bondie, nou Bondie, li kontan nou dibien. Amen. Dieu, li pa cherche le malheur de ses enfants. Pena okenn papa ki cherche sa pou ses enfants. Au contraire, Dieu, li cherche le bonheur de son peuple. Amen. Alléluia. Et ce matin, et c'est ça le message ki Dieu ena pou nou. Toute chose, Bondie, li pou konkerir li à notre bien. Lev to lame, kriye alelouya. Isi, dan se verse, li inportan ki mo mansionn sa avan ki nou pourswiv le mesaz. Li dir toute chose concourir. Nou konpran sa mo concourir, concourt au bien de ceux qui aiment Dieu et de ceux qui sont appelés selon son dessein. C'est-à-dire ici, il y a deux choses qui sont très importantes. Cette promesse de l'Écriture, li premièrement pour ceux ki kontan Bondie, et pour deuxièmement, ceux ki apele selon le plan de Dieu. Amen. E pou ki nou kapav trouv sa promes la realize dan nou lavi, bizin ena sa de kiksoz la, sa de karakter la manifeste dan nou lavi. Nou kontan Bondie e nou apele selon so desin, so plan. Vedir, frer e ser, e si nou le trouv sela manifeste dan nou lavi, nou bizin rasir nou ki nou finn ne de nouvo, ki nou finn resevwar la nouvel nesans, an dot mo, ki nou finn aksepte Zezi kom nou Segner e nou Sover. Si mo dir isi, komie dimoun kontan Bondie, nou tou dimoun pou dir nou kontan Bondie. Alelouya. Se vre, mon frer, ma ser, kan nou finn fer enn rankont avek le Segner, kan nou finn rankontre se Die ki e vivan, se Die ki e veritab, se vre, nou pou touzour ena lamour pou li. Alor, se matin, mo invit twa, Si to pankor fer Zezi vinn to Segner, to Sover, mo invit twa pou pran set desizion, bienneme, pou to kapav invit Zezi dan to lavi e afin ke lamour de Die li repann dan to leker par le Saint-Esprit. Alelouya. E se lamem ki to kapav dir, mo kontan twa, Zezi, amen. E se lamem ki to resevwar se desin de Die, le plan de Die dan to lavi. Alelouya. Alor, se enn magnifik promes ki li pou twa se matin. Nous savons du reste que toutes choses, toutes choses concourent, amen. Toutes choses pe travay konzwintman. Toutes choses, kouma enn sinerzi. Ena diferan parti ki pe travay ansam pou prodwir enn rezilta. Alor, toutes choses concourent au bien, au bien, au bien de ceux ki kontan Bondie. Les to lamour pou le Segner azordi renouvle. Alelouya. Et de ceux qu'il a appelés selon son dessein. Rapel bien ki Die inn apel twa. Alelouya. E kan nou pou lir dan le verse 30, li dir, ceux ki linn apele, linn zistifie, ceux ki li finn zistifie, linn osi glorifie. Alelouya. Mon frère, ma sœur, ce matin, li merveye pou nou konpran sela. Se verse ki nou finn lir azordi, nou kapav dir se prinsip, e ki tout soz li pou travay a nou dibien, li bien ilistre dan lavi d'enn personaz dan Lansien Testaman. E se seki mo le koz avek zot azordi. Se verse, li ilistre dan lavi de Zozef. Nou dir Zozef. Mo pe parl avek zot Zozef de Lansien Testaman. Se pou sela mo finn lir avek zot dan le liv de la Genèse, le sapit 50, le verse 20. Amen. Alelouya. E nou pou arive trouve, frères et sœurs, kouma Zozef, set promes de Romains 8:28 finn bien ilistre dan lavi de Zozef. Zozef, listwar de Zozef koumanse e nou kapav lir li enn tipe pou nou konpran li, dan Genèse sapit 37, de Genèse sapit 37 ziska le dernie sapit 50, nou kapav lir lavi de Zozef. Zozef, so papa ti apel Zakob, li ti ena 11 frer, alelouya, se ti enn fami de 12 frer, alelouya. E la, Zozef, se enn om ki finn ena tou enn traverse dan so lavi. Nou pou arive trouve ke o depar, so bann frer ti zalou li, e bannla finn vann li an esklavaz, li'nn desann an Ezip, e la, li finn rant dan lakaz, li finn et anprizone, e apre, pli tar, so bann kamarad finn oubliye li, li finn et retire de laprizon, li finn interpret bann rev, pou pli tar, nou trouv Zozef dan enn plas doner, Bondie finn elev li. Alor, finn ena tou enn traverse dan lavi de Zozef. Petet si mo kapav dir li koum sela, li finn kone ki apel tom dan enn trou, li finn kone ki apel et vandi an esklavaz e resevwar bann fos akizasion, li finn et anprizone dan enn move manier, li finn et rezete, li konn lafaminn. Me alafin de lavi de Zozef, alelouya, nou arive trouve kouma Bondie finn elev set om. Bann frer, so bann frer ki'nn vann li, so bann frer ki'nn zalou li, ki'nn fer li ditor. Pli tar, zot vini e zot arive trouve ki Bondie inn fer set om. Se pou sela, se verse ki mo'nn lir avek zot dan Genèse 50, se le dernie sapit de Genèse. Dernie sapit, e se bann dernie moman de Zozef isi. Genèse sapit 50. E get ki Zozef dir a so bann frer. Amen. Kan nou pou lir listwar depi sapit 37, vini mem ziska sapit 50, nou pou konpran tou sela. Mo pa pou kapav rakont tou an detay, li long, e listwar, zot kapav lir li, ena 14 sapit, 37 ziska 50, e nou kapav konpran listwar. E la, dernie, isi dan sapit 50, Zozef, frères et sœurs, li dir enn parol a so bann frer. E sa parol la, li rezwenn nou mesaz azordi. Bondie pou konkour tout soz a nou bien. Amen. Get ki Zozef inn dir, mo lir li avek zot. Joseph dir, "Vous avez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien." An dot mo, si Joseph ti kapav sit Romin 8:28, li ti pou dir, "Tou kiksoz ki mo'nn pase avek zot, Bondie inn tourn sa a mo bien." Lev to lame, dir, "Alelouya." Amen. Vous avez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien. C'est une merveilleuse déclaration de Joseph ici dans le chapitre 50. Se lamem ki, kan nou pou kontign lir, nou pou trouv Joseph, li mor apre answit. Et le livre de la Genèse, li termine là, ici, dans le chapitre 50. Et puis ensuite, nou trouv le livre d'Exode ki koumanse. Frères et sœurs, quelle déclaration de Joseph. Zot finn medit pou fer mwa du mal, mais Dieu l'a changé en bien. C'est toute une histoire, c'est toute une traversée ki cet homme finn kone. Aujourd'hui, kan mo regard sa déclaration de Genèse 50, verset 20, mo le poz enn kestion. E avek sa kestion la, mo pou donn trwa repons avek led de la parole de Dieu par le Saint-Esprit, ki kapav ed nou azordi pou kapav konprann ankor ki Romin 8:28 pe dir nou. E zordi, ninport bann kiksoz ki nou pe traverse dan nou lavi, nou kapav kone, nous savons que Dieu, li pou tourn sa à notre bien. Alléluia. Amen. Mo le poz enn kestion. Amen. Aujourd'hui, la question c'est, ki nou kapav aprann de la vie de Joseph concernant sa déclaration de Genèse chapitre 50, verset 20? En d'autres mots, ki nou kapav aprann de Joseph so lavi konsernan ki tou kiksoz Bondie pou konkourir à notre bien? Ki mwa avek ou zordi nou kapav aprann? Les nou retourn dan listwar. Alléluia. Merveilleux. Reste avec moi e si zot kapav ouver zot Labib apartir le chapitre 37 e tourn bann paz, e sela li pou merveye. Alor zordi, mo repoz la kestion. Ki nou kapav aprann de la vie de Joseph? Pa selman sela. Ena boukou kiksoz nou kapav aprann de so lavi. Me ki nou kapav aprann de la vie de Joseph konsernan sa deklarasion ki li fer dan chapitre 50, verset 20? Vous avez médité de me faire du mal, Dieu l'a changé en bien. Ki nou kapav aprann de sela? Frères et sœurs, kan nou pou regard, e o depar de so lavi antan ki enn zenn om, Labib dir nou koumsa, li ti aze de 17 an e li pe pet le troupo avek so bann frer. Amen. Labib dir nou koumsala, ti ena enn moman, frères et sœurs, alléluia, ke Joseph, li ti resevwar bann sonz, bann rev. Alléluia. Amen. E dan so bann rev, li finn trouv kouma Bondie, e ki Bondie pou fer avek li. Alléluia. Li finn trouv, e ti ena enn moman, kan nou pou al lir dan le verset 7, le chapitre 37, li dir, li ti dan enn san, e la, zot tou, so bann frer, zot ti et liye a bann zerb, e lerla, li finn dir avek so bann frer, e mo'nn trouv mo zerb ti leve, e ti debout pandan ki zot, zot bann zerb finn antour mwa, e finn prostern devan mwa. Amen. Mo le dir premierman isi, pou nou konpran lapanse, nou ekoute, alléluia. Amen. Isi, frères et sœurs, ki nou kapav aprann de la vie de Joseph concernant sa déclaration ki li fer dan Genèse 50, 20? Premierman, nou bizin kone ki Bondie ena enn plan pou nou lavi. Alléluia. Dir avek mwa, Bondie ena enn plan pou mo lavi. Isi, mo kapav dir, le Seigneur finn revel so plan a Joseph. Se pa enn sonz ki li gagne, li gagn enn deziem sonz. Ti ena enn lot sonz ki li gagne, pli tar, li trouv le soley, lalinn e 11 zetwal pe prostern devan li. E li al dir sa so bann frer, e bann la ankoler. So papa mem dir li koumsala, ki sinifi sa sonz la? Eski to panse mwa ek to mama ek to 11 frer, nou pou vinn prostern devan twa? Se sa ki to pe trouve. Li trouv enn moman, so zerb ti debout, lezot zerb inn antoure, pe prosterne. La, li trouv le soley, lalinn e 11 etwal pe prostern devan li. E frères et sœurs, Kan nou pou lir listwar, se seki finn arive. Amen. Se seki finn arive. Pou dir ou azordi, tout soz Bondie pou konkour a nou bien. Premie kiksoz ki nou bizin konpran e leson ki nou kapav tire azordi, se nou bizin kone ki Bondie ena enn plan pou mo lavi. Alelouya. Petet to trouv bann kiksoz finn bouskile dan to lavi. Petet avek le Covid, avek bann sirkonstans. Me mon frer, ma ser, to bizin kone azordi ki Bondie ena enn plan pou to lavi. Bondie ti ena enn plan pou Zozef. Alelouya. E Bondie finn montre li sa plan la. Bondie finn revel li, nou kapav dir sa big picture la, sa gran imaz de so lavi. E kan nou pou lir listwar, nou pou arive trouve dan bann sapit ki vini pli tar, se seki finn arive. Kan lafaminn ti bate dan bann pei e kot ti ena lanouritir an Ezip, Labib dir nou ki finn arive. Tou bann frer finn kit e zot pei finn vinn an Ezip. E la Bondie ti elev Zozef e enn pozision eleve koste avek Faraon. E kan nou pou lir, frer e ser, e dan bann sapit ki vini apre, mo pou demann zot pou lir li zot mem, alelouya. E Labib montre nou kouma Zozef so bann frer finn prostern devan li. Li ti trouv so zerb debout, lezot zerb pe antoure, pe prosterne. Li trouv 11 zetwal e lesoley e lalinn pe prosterne. E pli tar, kan li finn ariv dan sa pozision eleve, li finn trouv e so bann rev vinn enn realite. Mon frer, ma ser, azordi, konpran bien, to bizin kone ki Die ena enn plan pou to lavi. Alelouya. Amen. Die ena enn plan. Bondie inn montre li ki pou arive dan lefitir. Alelouya. Die ti ena enn plan. Nanye pa finn arive par aksidan. Alelouya. Tou sa bann etap de so lavi, bann frer, bann la zalou li, zot pran li, zot zet li dan enn trou, zot nepli kontan trouv li dan trou, zot tir li dan trou, zot vann li avek bann Ismaelit, li desann an Ezip, dan lakaz Potifar, e la, ena tout enn seri devennman ki arive. Tousala finn kontribie pou trouv so bann rev realize. Alelouya. Les mo ilistre sa pwin la avek enn ilistrasion ki merveye, ki sa kapav ed nou azordi. Li parey kouma sa zwe ki apel puzzle. Parfwa kan nou ti peti oubien bann zanfan, zot kontan zwe sa zwe puzzle. Aste enn bwat puzzle, e la, li donn ou bann pies, e la, pou kapav ranz puzzle la. E dan bwat la, tre souvan, zot met sa foto de sa puzzle la. Alor, kan ou pou ranz li, e ki li pou vini alafin? Zot fini montre ou, kouma nou dir, the big picture. Zot fini montre ou lafoto, kouma li pou ete, si enn lakaz, kouma li pou ete. Me kan ou ouver bwat la, e ou pa trouv puzzle la fini ranze, ou trouv bann pies. E ou ki ou bizin fer, ou bizin pran enn pies, zwenn avek enn lot, e pou ki ou kontigne, ou kontigne, ou kontigne, ziska lafin. Sa papie ki inn donn ou la, kan ou get puzzle la, ou trouv li parey. Frer e ser, nou lavi, li parey. Tre souvan, Bondie inn montre nou the big picture de nou lavi. Die inn montre nou ki li pou fer avek nou. Die inn montre nou kot li pou amenn nou. Me bann eprev de nou lavi, sak zour seki nou pe traverse, se parey kouma sa pies puzzle la. Bondie pe donn nou enn pies. Enn pies li kapav reprezant enn bonn nouvel, enn lot pies li kapav reprezant enn moman difisil, enn lot pies li kapav reprezant enn moman deprev, enn lot pies li kapav reprezant enn moman de zwa, enn lot pies li kapav reprezant enn moman de separasion avek enn et ser. Me tou sa bann pies la, kan nou pe mont li, kan nou pe zwenn li, li pe kontribie pou sa foto final la. Alelouya. Li pe kontribie pou kapav trouv sa foto, sa benediksion ki Bondie ena pou nou. Akoz sa mem kan nou get lavi de Zozef, wi, dan lakaz Potifar, li ti beni, kan nou pou al lir dan sapit 39, dan lakaz Potifar, Die avek li, e lakaz Potifar prospere, labenediksion de Leternel ti lor tou seki li ena. E ti ena bann moman difisil, bien moman, nou konn lafam Potifar vini akiz li, e dan kiksoz ki li pa'nn fer, e li tom an prizon. Alor, tou sa bann evennman la finn kontribie. Se pou sela, azordi, rekonet ki Die ena enn plan pou to lavi. Alelouya. Amen. Bondie ena enn plan pou twa, frer. Bondie ena enn plan pou to lavi. Se pou sela, pas letan dan lapriyer. Demann Lesegner pou revel twa so plan pou to lavi. Alelouya. Dir li, revel twa so plan, mon frer, ma ser. Dir li, revel twa so plan pou to lavi. Rapel bien ki Labib dir nou an Kris, nou enn nouvel kreatir. Le soz ansienn finn pase e tou kiksoz finn vinn nouvel. Demann Lesegner pou revel twa so plan pou to lavi. Le psalmiste pou dir dan le psaume 139, le verset 16, le psaume 139, le verset 16, « Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Et sur ton livre étaient tout inscrits les jours qui m'étaient destinés. Amen. Avant qu'aucun d'eux existât. » Koman li merveye sela. Li dir kan nou ti enn mas inform, li dir kan nou ti dan vant nou mama, nou pa ti ankor mem forme. Nou ti selman enn mas, e enn mas, e nou ti inform. Li dir Bondie so lizie inn trouv nou. Li dir lor so liv finn et inskri tou le zour e de nou lavi. Savedir, li dir, Bondie finn inskri tou le zour de nou destine, avan ki mem sa bann zour la existe. Vedir, frer e ser, nou bizin kone ki Die finn ena enn plan pou nou lavi. Amen. Alelouya. Die ena enn plan pou to lavi. Amen. Avan mem ki sa to bann zour existe, Bondie ti finn ekrir tou dan so liv. Si zot dir, to ena lasazes de Die, de Segner, revel mwa sa bann zour la, montre mwa ki to finn ekrir dan so liv pou mo lavi. Parfwa nou pe pas letan, nou anvi kone pou le plan de Die pou nou prosin. Li bon, me konn pou twa, alelouya. Dir Bondie, revel so plan pou to lavi, pou to fami, ki li inn apel twa pou fer antan ki enn per de fami, enn mer de fami, enn zenn om, enn zenn fi. Alelouya. Mon frer, ma ser, kan nou ti enn mas inform, so lizie inn trouv mwa. Lev nou lame, nou dir alelouya. Lor so liv, inn inskrir tou le zour de to destine. Vedir, mon frer, mo ser, to pa la par aksidan, to pa la par azar, to pa vini kouma kreol dir enn kout flouk. Non, to dan le plan de Die. Alelouya. C'est pour cela, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu et ceux qu'il a appelés selon son dessein. Zozef, li ti kone li dan le plan de Die. Alelouya. To pa la par aksidan, mon frer, ma ser. Pran letan azordi, priye. Demann Lesintespri pou revel twa. Demann Bondie dan lapriyer pou to kapav konn so plan, so volonte pou to lavi, dan le nom de Jésus. Die ena enn plan pou twa. Alelouya. Die ena enn plan pou twa. Ti ena enn moman, bann frer, kan zot trouv li pe vini, papa la inn dir Zozef, al pran enn tipe nouvel de to bann frer, gete si zot an bonn sante. Labib dir nou bann la konplote, lazalouzi mont dan so leker, bann la ti ayir Zozef, bann la pran li, zot zet li dan enn trou. Apre pli tar, zot tir li dan trou. Alelouya, zot vann li. Mo vini pou dir twa pa dekouraze se matin. Bann dimoun ki zet twa dan trou, samem bann dimoun ki pou tir twa dan trou. Alelouya. Lev to lame, resevwar li se matin, dan le nom de Jésus. E sa bann dimoun la, zot mem ki pou prepar to destine. Zot pa kone zot. Alelouya. Zot panse kan zot pe vann Zozef an Ezip, zot pe debaras de Zozef. Zot fasil pou dir papa la, vwala, e zot plonz so tinik dan disan, e la zot dir, vwala papa, e zanimo inn manz Zozef, e inn manz li, get sa, so tinik. Pou zot fasil, pou zot dir, pou lemond, kouma dir, lans enn parol lor twa, fer enn kiksoz lor twa, li fasil. Me zot pa kone, alelouya, dir ansam avek mwa, zot pa kone ki zot pe prepar to destine. Lev to lame, resevwar li dan le nom puissant de Jésus. Alelouya. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu et ceux qu'il a appelés selon son plan. Alor, ki mo kapav aprann zordi de sa deklarasion de Zozef dan sapit 50, le verse 20? Zot medit lemal kont mwa, me Die la sanze an bien. Nou bizin kone ki Bondie ena enn plan pou mo lavi. Si to pe asize dan lakaz, ena to prosin akote de twa, to frer, to ser, mama, papa, tourn avek enn kikenn, dir li, Bondie ena enn plan pou twa. Dir li, Bondie ena enn plan pou twa. Si to tousel, dir avek tomem, Bondie ena enn plan pou mwa. Alelouya. Amen. Dezieman, frer e ser, mo sir e sertin ki zot la avek mwa dan se predikasion. Gloire à Dieu. Dezieman, e isi, quelque chose merveilleux. Amen. Alelouya. E ki Lesegner finn montre mwa ki merveye. Isi, kan Zozef, li kone li dan le plan de Dieu. Dakor, la nou konpran. Bondie montre li e sa finn arive. Die finn ena enn plan pou li. Deziem kiksoz isi ki mo kapav aprann de Zozef konsernan sa deklarasion ki li dir la. Zot medit lemal kont mwa, Bondie inn sanz sa an bien. Frer e ser, kan mo lir ki bann frer inn fer ar li, ki so bann frer inn fer avek li. Ena enn kiksoz ki mo arive trouve, remarke, mo pa kone si bann trouv sa. A okenn moman, mo pa trouv Zozef lager ar zot. Mo pa trouv Zozef argue, li dispit kont zot, li, kouma dir, replike. Pena okenn moman la. Kan bann la met lame lor li, zot zet li dan enn sitern. Mo pa trouv okenn plas kot Zozef dir zot, kifer zot pe fer sa ar mwa, mo zot frer? Apre enn moman, zot tir li dan trou, zot trouv enn karavann pe pase, zot dir, ale, si nou vann li avek bann Ismaelit, e zot gagn larzan ar sa. Mo pa trouv okenn plas isi dan sapit 37, kot Zozef dir bann frer, me kifer zot pe fer sa ar mwa, mo pa zot frer? Li pa reponn zot. Li pa argue. Mem kan nou pou al lir dan sapit 39, li rant dan lakaz Potifar, touzour bon garson, trankil, ena Lespri de Die, Bondie avek li, biznes Potifar pe prospere akoz de li. Amen. E la, madam Potifar rod zwe ar li. E kan pli tar, ekout bien, kan pli tar, madam Potifar akiz li d'enn kiksoz ki li pa'nn fer, madam Potifar finn oule ki Zozef, e kouma Labib dir li isi, kous avek li, e Zozef, li dir, mo pa pou kapav pes kont Leternel. Me pli tar, kan lemet vini, madam la, li dir avek so misie, get kisannla ki to'nn amene isi, to'nn amenn enn zenn Ebre pou vinn zwe avek nou, e la get so linz inn res dan mo lame, li'nn sove, li ti anvi fer kiksoz de move avek mwa. Isi, mo pa trouv Zozef ankor la. Mo pa trouv Zozef, kouma dir, dir avek bolom Potifar, non, mo pa'nn fer sa, mo inosan mwa, madam la pe koz manti. Mo pa trouv li replike. Mo pa trouv enn Zozef ki argue. Mo pa trouv enn Zozef ki, isi, kan pe pran li, pe met li dan prizon pou kiksoz ki li pa'nn fer. Mo pa trouv li isi la. Pli tar dan sapit 40, nou kapav trouve pli tar, lerla ki li dir avek sa de prizonie la, sa de sef ki ti laba la, li dir avek bann la, mo pa'nn fer nanye de mal, e pou mo kapav vinn isi. Me avan, kan bann la pe pran li, pe met dan prizon, kan madam Potifar pe akiz li, mo pa trouv li, ekout mwa bien, mo pa trouv li isi, li dispite, li rod kerele, li dir, non, mo pa'nn fer sa. Parey kouma li pa'nn fer li avek so bann frer. Mon frer, ma ser, ki nou kapav aprann isi? Konpran bien lapanse se matin. Ki nou kapav aprann de Zozef? Kan mo kone Bondie ena enn plan pou mwa, dezieman, mo pou servi enn mo, nou bizin aprann koper avek Die. Alelouya. Eski zot gagn li zordi? Mo bizin aprann, dezieman, koper, kopere avek Die. Isi, petet nou kapav dir, zot kapav dir, mo frer, li'nn koper plis avek bann dimoun la. Se vre, kan nou pou lir li, nou pou dir koumsa, kouma dir, li'nn koper ar bann la, li'nn les bann la fer. Non, me kan nou get li dan enn pwin profetik, kan nou get li avek enn lizie spiritiel, se pa avek so bann frer ou avek Potifar ki li'nn kopere. Li'nn koper avek Die. Alelouya. Li'nn kone ki Bondie ena enn plan pou li. Li kone ki seki li pou bizin traverse pou amenn li, alelouya, dan sa pozision eleve. Li pa'nn lager. Tre souvan, nou, lezom, si enn sitiasion koumsa, nou ti pou explike, non, li fos, manti. Kifer zot pe fer sa? Mo zot frer, kifer zot pe tie mwa? Kifer zot pe rod met lame? Kifer zot pe rod vann mwa? Li'nn koper avek Die, parski li'nn kone ki Die ena enn plan pou li. Mo priye se matin ki to resevwar set parol de la par de Die. Mon frer, ma ser, azordi, mo pa kone ki to pe traverse. Mo pa kone ki to kapav pe kone dan to lavi. Mo vini pou dir twa, pa lager avek Bondie. Pa argue avek Bondie. Pa tom ankoler avek Bondie. Pa dir, "Ah, mo ankoler avek Bondie, ki li fer mwa pase." Pa lager avek li. Me zordi, koper avek Lesegner. Alelouya. Nou Bondie enn papa pou nou. Amen. Li pa pou permet ki nou res dan sa trou la, non. Mo dir ou taler la, bann la zet li dan trou, bann la inn tir li dan trou. Alelouya. Bondie pa pou permet ki to fayir. Non, mon frer, ma ser. To so zanfan. Alelouya. Se pou sela tou kiksoz pou konkour, pe travay konzwintman. Parey kouma sa sante ki nou sante an angle, "God works in ways we cannot see." Bondie pe travay dan bann sime ki nou pa trouve, e li pe amenn enn rezilta dan to lavi. Lev to lame, dir alelouya. Koper. Isi nou trouv Zozef, mo redir li, li koper avek Die. Amen. Koper avek Die. Li pa dir bann la nanye. Li desann an Ezip, Potifar so madam akiz li. Lesef vini, pran li, met li dan prizon, kiksoz ki li pa'nn fer, e la li trouv li dan prizon. Li asiz dan prizon e avek bann ofisie osi ki ti vinn dan prizon. Aprann koper avek Die. Aprann koper avek Die. Kan to kone Die ena enn plan pou twa, mo redir li, frer e ser, to pa pou lager avek Bondie. Amen. To pa pou argue, to pa pou kerel avek Bondie. Mon frer, ma ser, lasitiasion li kapav paret difisil, li kapav paret soufran, li kapav paret dir, me swazir pou koper avek Die. Kifer mo dir sa? Kan mo lir dan sapit 45, ena enn parol ki Zozef dir. Bon, listwar montre nou li rant dan prizon, li interpret enn rev, li interpret de rev de sa de ofisie la. Toulede sorti, toulede zot rev exekite. Bann la bliye li. Pli tar, Faraon gagn rev. Pa pe kone, personn pa pe kapav interpret rev Faraon. E la, enn dimoun ki ti dan prizon la dir, "Ah, mo ena enn dimoun dan lame. Li konn interpret rev." Bann la fer tir li. Alelouya. E li vinn interpret rev Faraon. Li montre Faraon ki pou ena 7 lane de faminn, e 7 lane dabondans, e answit pou ena 7 lane de faminn. Ramase pandan lane dabondans pou ki dan lane lafaminn. E vremem, finn ariv sa. E kan zot ramase lane dabondans, kan faminn bate, lezot pei pena manze, bann la vini. E lerla ki Zozef so bann frer pena manze, papa la anvway zot. E get ki arive kan Zozef revel so bann frer ki li, li Zozef. Komansman, li pa'nn revel limem. Al lir, akoz samem mo dir ou, lir listwar pou kapav konpran tipe. Get dan sapit 45, le verse 8. Get ki li dir avek so bann frer. La, li fini revel bann la ki limem Zozef la. Li dir avek bann la, "Ce n'est donc pas vous qui m'avez envoyé ici, mais c'est Dieu." Alelouya. Li dir avek bann la, "Pa zot ki'nn anvway mwa isi, me Bondie ki'nn anvway mwa." Alelouya. Quelle déclaration de cet homme. Alelouya. Pourtan, si kelkenn pou get dan natirel, non, me to bann frer ki'nn vann twa an Ezip, zot ki'nn vann twa avek bann Ismaelit ki'nn desann twa an Ezip, se nou ki'nn avoy twa laba. Non, mon frer, ma ser. Kan li get li, frer e ser, d'un point de vue spirituel, kan li get li dan le plan ki Die finn ena pou li. Alelouya. Li arive trouve, mon frer, ma ser, se pa bann frer ki'nn amenn li laba. Se Bondie ki'nn amenn li. E samem ki li dir a la fin de listwar, zot finn medit pou fer lemal, me Die l'a sanze an bien. Plizier fwa li mansionn sa nom, le nom de l'Eternel. Alelouya. Alor, azordi, koper avek Die. Koper avek Lesegner. Pa refit le plan de Die. Pa, si to pe pas dan enn soufrans, enn moman deprev, tousala pe kontribie o bien, o bien ki Die ena pou twa. Mon frer, mo ser, Bondie pa pou permet ki to tom dan enn tantasion ki to lavi pou detrir. Non, sa osi Die li fidel, Labib dir nou, pou li kapav donn twa enn sime sorti. Alelouya. Pa res dan sa mood ki to ete la azordi. Pa res dan to koler. Pa res dan lanimozite. Si zordi to trouv to leker ranpli avek lamertim, dir Bondie, delivre twa de lamertim. Pa res dan sa pozision la, mon frer, ma ser. Kone ki Die ena enn plan pou twa. Koper avek li. Koper avek seki li pe montre twa. Ce n'est pas vous ki finn amenn mwa isi, me se Die. Alelouya. Parski tou kiksoz, Bondie pou konkourir a to bien. Seki to pe traverse azordi, Bondie li pou amenn sa a to bien. Alor koper avek li. Alelouya, pa lager avek Die, koper avek Die. Dir, Segner, mo soumet mwa a to volonte. Non pa seki mo le, me seki twa to le. Se seki Zezi ti fer dan Getsemane. Mon frer, ma ser, kan li trouv li tousel avek so bann disip ki ti la, me ki pa ti pe priye avek li. Li trouv li kelkepar sel. E komansman, li dir, si ti posib, sa koup la elwagne de mwa. Me lerla li dir, non pas toutefois que ma volonté, mais que ta volonté soit faite. Vedir Zezi la dan Getsemane, mo kapav dir le moment le plus dur de sa vie. Amen, le moment dur kot lakrwa devan li. Li koper avek Die. Li koper avek le plan de Die. Mon frer, ma ser, zordi, pa sorti dan le plan de Die. Pa kit sa destine ki ena pou twa la. Koper avek Die. Li kapav paret soufran, li kapav paret difisil, li kapav paret penib. Le Segner montre twa, koper avek li. Lev to lame, dir alelouya. Zozef dir, se pa zot ki'nn amenn mwa isi, se Die ki'nn amenn mwa isi. Lev nou lame, nou dir alelouya. Mon frer, ma ser, pou mwa termine, ena enn trwaziem pwin ki mo le dir ou azordi. Kan nou get lavi de Zozef, li finn ena enn fin, enn fin. So lavi finn termine. Bondie finn elev li. E bann frer finn prostern devan li. E enn moman, li revel bannla ki li ete. Li finn nouri zot. E lepep, li finn amenn so papa, lafami, finn desann an Ezip. Li merveye. Enn kiksoz ki mo le mansione isi, ki mo kapav aprann de Zozef konsernan sa deklarasion, sapit 50, verse 20. Zot medit pou fer lemal kont mwa, me Die la sanze an bien. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Ki mo kapav aprann de Zozef? Ena enn trwaziem pwin ki mo pou dir azordi. Nou bizin ena lafwa pou trouv le rezilta final de nou lavi. Amen. Dir avek mwa, mo bizin ena lafwa pou trouv sa end result, sa rezilta final de mo lavi. Amen. Bizin ena lafwa pou trouv sa. Alelouya. Zozef ti ena lafwa dan Bondie e li trouv sa end result, li trouv sa rezilta de lafin. Alelouya. Amen, amen, amen. Alelouya. Ki amenn mwa pou koz lafwa isi, frer e ser? Se kan nou lir Ebre sapit 11. Zot kone Ebre sapit 11, le sapit de lafwa, komanse par la definision de lafwa, pou answit mansionn tou sa bann ero de lafwa. Eski zot kone parmi tou sa bann nom ki mansione la, mansionn le nom de Joseph? Alelouya. Amen. Amen. Loter d'Ebre, li dir, c'est par la foi que Joseph, mourant, fit mention de la sortie des fils d'Israël et qu'il donna des ordres au sujet de ses os. Amen. Alelouya. E kan nou pou lir dan Zenez sapit 50, sa mansione isi dan le verse 24, le verse 25. Amen. Mo lir avek zot dan Ebre sapit 11, verse 22. Kot loter d'Ebre, li dir, c'est par la foi ki Joseph, li pe al mor, li fer mansion de la sortie des fils d'Israël. Vedir isi, frer e ser, mo kapav dir kelkepar, Joseph finn ena lafwa dan so Bondie pou trouv bann rezilta. Isi, se verse d'Ebre, Li parl ki Zozef ti ena lafwa ki lepep Izrael, zot pou sorti Lezip. Parski plizier fwa, kan nou pou al lir, nou pou arive trouve ki Zozef finn mansione ki Bondie pou fer zot remonte. Plizier fwa nou trouv sa mo la, remonte, remonte. Bondie pou fer zot remont depi sa pei Lezip la e pou amenn zot dan lepei ki linn promet. E se par lafwa ki Zozef, linn fer mansion de sela. Alelouya. E frer e ser, set om, li ti ena lafwa pou trouv enn rezilta final. Zordi, mon frer, ma ser, ena lafwa pou trouv sa big picture la. Parey kan to pe mont sa puzzle la, to pe pran enn pies, to pe join, to pe pran lot la la, to pe mete. To ena lafwa ki to pou konplet li. E sa papie ki'nn donn twa la, sa foto ki ena la, to pou trouv sa puzzle la parey kouma sa. Mon frère, ma sœur, Dieu n'est pas un menteur, ni le fils d'un homme pour se repentir. Non. Amen. Mais Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni le fils d'un homme pour se repentir. Seki linn dir, eski li pa pou fer li? Seki li finn deklare, eski li pa pou exekit li? Mon frère, ma sœur, to pou trouv sa rezilta. Ena lafwa zordi pou trouv sa. Kouma mem lapot Pol, kan li finn ariv a lafin de so lavi, li dir enn parol, li zwenn lafwa avek so lavi final. Get ki li dir dan 2 Timote sapit 4, verse 7. Li dir, "J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi." Amen. Alléluia. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Mo'nn terminn lakours, mo'nn gard lafwa. Ena enn koneksion ant lafwa e sa end result. Ena enn koneksion ant lafwa e sa asevman de nou lavi. Amen. Pou nou kapav trouv bann rezilta final dan nou lavi. Pou nou kapav trouv konkretizasion de bann proze, de seki Bondie montre nou. Frer e ser, ena lafwa pou sa. Alelouya. Alor, zordi, nou poz enn kestion ki nou reponn li avek trwa repons. E nou trwaziem repons, se ena lafwa zordi. Pa dekouraze. Amen. Ena lafwa ki to pou trouv seki Bondie montre twa. Alelouya. Lapot Pol dir, "J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé." Li ariv enn fin, li terminn so parkour, li gard lafwa. C'est par la foi que Joseph, li fer mansion, frères et sœurs. Alléluia. Aujourd'hui, mo invit twa ce matin pou ena lafwa dan sa gran Bondie la. Pou gard lafwa dan sa gran Bondie la. Le Seigneur, li fidel, li pou fer twa trouv seki li montre twa. Joseph finn trouv seki Bondie montre li, pa enn sonz, ti ena de sonz. E Die, pardon, finn amenn li pou trouv sela. Eski to krwar zordi to pou trouv sa? Mon frère, ma sœur, alelouya. Le livre de Malachie dir enn bel parol. Li dir, alelouya, mo kontan set parol, li profetik, petet mo donn zot set parol. Alelouya. Li dir, "Vos yeux le verront et vous direz, Grand est l'Éternel, par-delà des frontières d'Israël." Chapitre 1er, le verset 5. Nou lizie, li pou trouve, e nou pou dir, "Grand est l'Éternel." Ce matin, mo deklar lor to lavi. Kiksoz ki Bondie montre twa, mon frère, ma sœur. Bondie inn montre twa le film de to lavi. Bondie inn montre twa bann kiksoz ki pou arive. Mo deklare dan le nom de Jésus, to lizie pou trouv li. E to pou dir, "Grand est l'Éternel." Alelouya. Amen. Alor, pou termine, frères et sœurs, la question aujourd'hui, ki mwa avek ou nou kapav aprann de Joseph konsernan sa deklarasion ki li'nn dir dan sapit 50, verse 20. "Zot medit lemal kont mwa, finn ena li, me Die la sanze an bien." Ki nou kapav aprann de Joseph? Premierman, kone ki Die ena enn plan pou to lavi. Set om inn kone Die ena enn plan pou li. Dezieman, kan li kone Bondie ena enn plan pou li, li pa'nn lager ek Bondie, li pa'nn refit bannla, li pa'nn kerel, li pa'nn dispit, li pa'nn kontrarie zot, non. Li koper avek Die. Alelouya. Parfwa dimoun pa pou konpran, me twa to konpran, parski to konn le plan de Die pou to lavi. Koper avek Die. Zordi, si Bondie pe fer enn travay de brizman dan to lavi, Pa lager, pa rebel, pa vinn pli move, kooper avek Die. Alelouya. Ki kone lane 2021, se lane kot Bondie pe briz twa. Kooper avek li. Alelouya. Trwazieman, mon frer, ma ser, ena lafwa pou trouv sa rezilta final la. Ena lafwa. Amen. Alelouya. Pou trouv sa big picture la. Lev to lame se matin, kriy alelouya. Zezi, li kontan twa. Kifer zordi tou kiksoz pou tourn a nou bien? Parski Bondie, li kontan nou, mon frer, ma ser. Alelouya. Bondie, li pa pou les nou san espwar. Bondie, li pa pou les nou, frer e ser, ki nou terminn nou lavi avek tou bann kiksoz ki nou kapav pe trouve. Non, mon frer, ma ser. Die, li pou sanz e li pou amenn bann kiksoz a to bien. Tou seki lezom kapav finn medite kont twa, Die pou sanz li o bien. Prepar twa pou to elevasion. Prepar twa, alelouya, pou bann zour de glwar, pou bann zour de benediksion, bann zour kot Bondie li pou manifeste so prezans dan to lavi. Alor, se matin, nou konfese ke tout soz li konkour a nou bien. C'est ça le titre de mon message ce matin. Dieu tourne toutes choses à notre bien.